Straßen. Gelesen Elmacık. Gelim. Siz niye evci kuracaksınız? Kim mi yaptı? Ben söylerim yap hanayı. Nazlı, bu bilirsin ya paraxot. O dolayt şi, dolayt şi. Girikan gel bunda yat. Anladı, o baştan öyle yapmasaydı öyle. Girikan, gel bunda yat. Gel bunda yat Girikan. Kavga etmeyip yapınız, kavga yapma. Pencereye de yapınız, pencereye de kaldırınız. Yok, davay. Yok. Bana dam var, Nazlı. Yapayık, gel yapayık. Kimse yok şimdi, gel yapayık. Kan kana kur ev.
Thank you.
Балачыклар, бакыңыз назлылар еп яптылар. Йо, скамикалары ішіне қойыңыз назлы. Скамикалары қойыңыз ішіне. А нечего тебе на стуне будет? Я могу, дядь! На стуне будет, а то... Присидок-то, если я бы пикнулил... Мне он сюда тебе зашел. А бұнда оның қапысы бар? Ким анда Юрия? Керейхан бұнда. Ку-ку. Сенің әлжігін? Бұл қапысы. Қапысы өліцкан қойыш олда ма? А бұл тарақтан әсе біз пенжеріден тук-тук-тук япамыз. Тук-тук-тук. Тук-тук-тук. Селям алейкум. Селям алейкум. Мен келдім сізге, мұсафірлікке. Қош келдіңіз де? Сөлі бақайым. Қош келдіңіз де? Бұйырыңыз, кіріңіз әвжігіме. Сөлі. Кіріңіз. Кіріңіз бізме өмізге. Кіріңіз. Сағыл менің балачығым, бек күзел, бек дүлбер машала евчігі бар керей қанын. Ринкли, ринкли. Балачықларының севгі ашламақ. Ана тіліне құлақлары алышсын. Олар евінде, интернеттен еп
ана тілінде видеоларыны бақсынлар, құлақ алыша ве балачықлар дан құлай лафетмеге башылайлар. Ана тілінде лафетмек ұтанмақ керек ме? Бұ, қырым татар тілінің бұтын шевелері о, бізім тіліміздің байлығы.